tae mai te parakuihi. Taihoa ngā korokoro tūī rā ka kōwirihia e au. Ai, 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 ai. He moata rawa ki te komekome te tau. Kei te pai. Me whakaoho te kāhui ka heke ai tātou ki te wai ki te horoi. He tino rangatira koe e Tahi. He mauri tau tonu. Mārangaranga e te kāhui, kua ngata pea te hiamoe. Kua heke tātou ki te wai e, whakakena huru mahoroi tau e. Whū! Kua ātaahua katoa koe e Kura, kai te rawe te whero o tō ngutu me ō waewae. E aha ana koe? Maranga, ki te horoi tō tou. Kāore anō i awatea. He aha te whāwhai? Maranga, he rā hina tēnei. Kai te kohia ngā kai e moumouhia ana i ngā wharekai. Kia kamakama mai e Rima! Kei te whai mai koe? Ā, karekau. Kāre au e pai ki ā koutou kai. Ka mamae noa iho taku puku. Mahara au he pai ki tō momo te ngaro, muia nā maunga para e te ngaro. Hmm. Haramai hei manu teka. Hmm. E kore pea. Māku e whakaaro ake. Mā. Taringa whakarongo, kia tae tātou ki Maungapara, kaua e kaihoro. Kaingau te puku, kia mataara hoki tātou. Ko wai ka mōhio he aha ka pā. Ā, he puku, he puku. Kia mataara kē ki a ia, ko ia tonu ka whaiwhai i a tātou ki te kapo kai. Kia tere ake te kōkirikiri e hoa! Ki runga, ki raro, mauī, katau, ka mutu, kaua e tioro te waha kia kore ai e taka te kai! Ā, turituri koe e Turi. Kotahi tau ake nei, ko au te rangatira o te kāhui. Ngāti Inutai kua hiki tātou. Kotahi atu ki Maungapara, kaua e kotiti. Kua tika hoki e te tau. Nā, ko wai tā tātou manu teka? Ko au ētahi. He manu teka tika nei koe, he manu kōrero teka rānei? He manu teka tika tonu. Kāore koe e warea e te moe? Ā, kore rawa. Ka pai e Paki. E rere rā e te kāhui ki runga maunga para e, ki reira para ke tuhaere ai, hamuka ta hamuka i e. Hmm, ka rawe hoki taku pae. Whakapau kanohi ana. E te manu teka, kia kaua e tunewha ngā karu. Ai! Ah! E Paki, kai te pai koe? Ngā! Karekau, he tere rawa ngā ngaro o konei. Kāore e mau i a au. Kai te hemo kai au. Ka mutu, kua mamae haere taku waewae. Taihoa, kāore e roa. Ah! Ah! Anei e Paki, e kai! Hmm, te reka hoki. Kai te rawe te mōmona o te ngaro i konei. Kāore e roa e Paki. Ah! Anei, e kai! Hmm, kai te pai te parāoa nei. Ah, he aha i kākāriki ai? Ah, he kai te kai e Paki. Ah, kainga! Hmm. Āhua pai tonu e kare. Ah, tā! Waiho au ka hemo i te ngutu whero rā. Ah, kai reka. Hei aha māku mena he kai kino. Mm, koinā te weriweri rā i mōmona ai. Pai kare, kua tino hē taku puku. Me paku moe pea. E Paki, e ho! E Kura, he aha te mate? Ana! Kei muri i a koe nā! E hika, kua tino raru au. Oh, auē, kua ngau taku puku. Oh, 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 oh. Kua hiatiko hoki au. Kaia te kurī. Arā kē he kai māu ko te kiore. Hei āpōpō e kare mā. Hei āpōpō pūkeko. Kua kī ngā puku. Āe. Kāti, kua hoki tātou. Hoake! E kura, i ora pito au i a koe i te rangi nei. Ka nui taku noho nama ki a koe. Kei te pai e Paki. He pito tōku hei whakaora mai māu. Ana, kua ea tō nama. Haramai. Ah! Hei, hei, e koutou! Āna, koutou te tangata! Me koutou tamariki mā, me mutu te moumou kai. Kāore ā koutou para i pai mō ō mātou puku, kāore i pai mō te taiao. Āpōpō pea e tīkoro ai ō koutou whatu ki Mahurangi. Huh!